Ginsberg, yr holl ffordd o Ffrainc, Faia Bethel. Faia Bethel, ie. Ti wedi dod â Hippies versus Ghosts efo chdi heddiw yma. Deitha fi chydig bach am y prosiect yna. Does llawer o ddeud, rili. Nes i dechrau sgwennu caneuon, nath pobl dechrau chwarae fo'r radio. A ni'n disgwyl hynna, i fod yn onest. Nes i roed nhw ar SoundCloud. A ni'n meddwl, waith fi jyst ni few gigs. Cos gath o derbyniad eitha derbyniol. Do, oedd Adam Walton yn felly di grabio fo'n eitha sydyn. Oedd. Ar Radio Wales yn felly. A Radio 6 oedd gael ei chwarae, so ni'n meddwl, waith fi trenu few gigs. O ran y stwff ti wedi recordio, o beth dwi'n gofio, neu flwyddyn dwytha neu flwyddyn cynt, so gen ti album ar rhestr fer Welsh Music Prize oedd, ar gyfer Hippies versus Ghosts oedd hwnna. Ie. Felly, y stwff recordio, ta stwff byw sy'n dod gynta? Just stwff recordio, oedd hwnna. O'n i bwriadu chwarae'n fyw, ond cys o'r derbyniad, o'n i'n meddwl, waith fi tre allan ar y crowds. Y set-up ti'n neud heddiw yma, mae hwn yn eitha newydd, yndi? Yndi, wel, un gig da ni wedi gwneud erbyn wan. Nathon ni chwarae Gwyl Focus yn Wrexham. Fel pob di surprisio. Ie. Gen ti llwyth o brosiectau, does? Ti'n gweithio fod gariad Claire hefyd ar atgoffa fi wedi enw'r prosiect yna. Fauna Twin. Ti'n meddwl bod yn haws wneud prosiect lle ti ddim yn gorfod canu? Yndi. Yndi. Ti'n gorfod meddwl amdano fo? Na, cos dwi'n enjoyo chwarae music anyway, so mae'n gweithio dda fi. O'n i wedi brif prosiect ar y funud? Na, wel, We're Animals sy'n dweud i'r brif project, ond dwi trio a gorffwn ar album. Dwi trio gael sŵn fi. So mae'n cymryd y hirach na'n gobeithio, ond na i gael o. Ti mond yn y wlad am chydig wsnosa, nôl draw i Ffrainc wedyn. Ti di adeiladu studio bach i chdi dy hun, do? Do, jyst hen shed i eir o do. So oedd llnau y cachu gyda allan a roed plasterboards i fyny. Neis. Oedd yn gret o. Pa ardal di, mae o ar gyrion Paris, yndi? Picardy di'r Couchy. Reit. Mae rhyw hanner awr gogledd o Paris. Yn y glad, lyflu. Os y groeso i artistiaid Cymru fynd draw i recordio, ta chdi? Siwr, oes. Gael in touch, da. No, gwych. Ows, diolch yn fawr ti. Gobeithio eith bob dim yn iawn efo hwn, a Fauna Twin, We Are Animal, bob dim. Diolch yn Griff.